Ema deskoñesidu sira kontinua sunu rai iha área Ilimanu, suku Uma Kaduak, maske ekipa florestál bandu ona. Ekipa Guarda Floresta Munisípiu Manatuto nian bandu ona komunidade sira atu labele sunu rai no tesi ayar-biru, tanba sei fó impaktu negativu ba komunidade sira, maibé ema deskoñesidu balun kontinua sunu rai no tesi ayar-biru iha área Ilimanu, suku Uma Kaduak nian. Autoridade lokál Uma Kaduak no Ilimanu hatete, ema ne'ebé sunu rai no tesi ayar-biru ne'e la'ós de'it komunidade ne'ebé hela iha área ne'ebá, maibé mós komunidade sira ne'ebé halo viajen ba mai parte Lorosa'e nian. Sin, atu dehan katak realidade loos ita kuaze ke husi área ida Ilimanu ne'e liu ba iha postu administrativu Laclos, suku Uma Kaduak nian, kuaze ke entrada husi ne'ebá kuaze akontese duni buat ida sunu rai. Sekretáriu Estadu Floresta ninia ekipa kuaze ke tau fatin sira ne'ebé avizu sira katak ita labele, sidadaun sira labele sunu rai. Maibé dala barak atu dehan katak akontese iha fatin ne'e la'ós signifika komunidade sira mak sunu. Maibé dala barak ita-nia ema sira ne'ebé halo movimentu liuhusi dalan boot, dala barak sempre soe sigarru rohan, kada sunu liu hanesan área Subaun ne'ebá. Dala barak sempre akontese. Dala barak ami sempre servisu hamutuk ho parte Guarda Floresta nian. Dala barak kalan sempre halo movimentu, kontrolu, maibé kuandu depois sira sempre akontese, be realidade hanesan daudaun agora ita hotu haree. Iha parte Subaun ne'e kuaze sunu ne'e, bele ita la'o kalan sunu fali loron, la'o fali loron sempre sunu fali iha kalan, sempre akontese beibeik. Seidauk, ita kuaze liuliu ba sunu rai, ita seidauk hetan ema ruma atu sai evidénsia loos katak nia mak sunu rai. Maibé dala barak akontese, akhirnya han tiha, boot tiha mak ita bá dehan katak sé mak sunu, entaun nunka mais ida atu dehan katak ida-ne'e mak sunu. Maibé realidade hanesan tesi ai sira-ne'e kuaze komunidade sira-ne'e maioria. Sekretáriu Estadu rasik mós sempre tun to'o direta iha ne'e, halo ninia sosializasaun, fó informasaun ba komunidade sira. Maibé realidade komunidade nia moris nu'udar vida agrikultura sempre tesi ai beibeik. Maibé agora daudaun ita dehan katak sira tesi ai, tesi ai ne'ebé ke husi kotuk, kabe sira buka ai sira sanak sira, sira bele sempre hatún. Maibé realidade katak ida-ne'e mak sira-nia moris, nesesidade moris nian. Sin, iha ne'e, hanesan tara bandu halai ba kultura ne'e seidauk. Maibé hanesan husi Estadu harii tiha buat sira papan-papan sira-ne'e iha estrada ninin. Maibé kontinuasaun, ita-nia ema sira sunu nafatin. Maibé dala barak iha ne'e ita bele dehan, tanba dalan públiku, dala barak mós ema husi pasajeiru sira maka halo aktu ida-ne'e. Sin. Mós iha mós ita-nia komunidade sira mós hanesan liuliu mak sira be kasa ne'e. Kasa iha foho sira ne'ebá. I depois sira, sistema sira-nian ne'e, sunu tiha, sira du'ut ne'e, depois maka dehan moris fali mai. Halo buras fali mai, mas la hatene impaktu ne'e barak loos. Autoridade lokál ne'e haktuir atu prevene ema sunu rai no tesi ayar-biru. Autoridade lokál sira iha suku ne'e planeia ona atu implementa tara bandu kulturál. Sin, hanoin ona katak iha ne'e mós autoridade sempre husi enkontru, liuliu ba iha bolu dehan ASPA, enkontru postu administrativu ninian. Sempre administradór rasik postu mós sempre koordena no ami autoridade lokál sira, oinsá atu bandu liuliu ba kultura, liuliu ba própriu kultura, atu nune'e bele kultura ida própriu, atu nune'e bele sidadaun sira bele ta'uk. Tanba ami iha mós hanoin hela atu buka hela katuas lia-na'in sira kada, liuliu ba kada lisan sira ne'ebé iha ne'e para oinsá atu tau kultura ida ne'ebé ke rigorozu, tanba hanoin ida ne'ebé ke husi rasik administradór postu administrativu. Tanba ne'e maka ami sempre fó hanoin hela ba xefe aldeia sira atu bele akumula katuas sira, liuliu ba lia-na'in sira atu bele habesik oinsá mós atu kria mós hanoin ida ba tara bandu ninian, liuliu ba sunu rai sira, tesi ayar-biru sira, sin. Sin, ida-ne'e ami presiza tempu, tanba iha ne'e ami área luan loos tebes. Entaun iha, ami mós iha planu ba oin, para oinsá atu halo tara bandu ida sunu rai, para hetan ema ne'ebé mak sunu ne'e, nia tenke iha sansaun. Maibé presiza ami setur hamutuk ho lia-na'in sira, parte igreja, ho autoridade lokál sira iha ne'e. Suku Uma Kaduak iha aldeia haat ho totál família 1000 liu, no totál populasaun kuaze 5000. Ekipa kobertura, GMN.